Ahora continuaremos con los focos de auscultación abdominal, comenzando por esta parte donde logramos escuchar los ruidos aórticos, comenzando con estas dos partes donde podemos encontrar los renales, bajando un poco más en ambos lados, izquierdo y derecho, podemos encontrar los ilíacos. Y en esta parte de aquí podemos encontrar los femorales, que es en la parte baja de la cadera. Uno de los principales que logramos escuchar de los ruidos son los ruidos intestinales hiperactivos, que son los borborignos, que pueden ser ruidos intestinales que producen en el interior del intestino delgado grueso. Y estos pueden ser causados a falta de comida, a causa de la digestión o por hambre. Puede haber ruidos metabólicos, que puede ser un golpeteo, se escuchan como un golpeteo en el estómago, o los ruidos intestinales disminuidos. Estos se caracterizan porque el individuo se encuentra en una desaceleración de la actividad intestinal. O podemos encontrar la ausencia de ruidos intestinales. La ausencia, pues como su nombre lo dice, no se suele escuchar ningún tipo de movimiento intestinal, como lo podría causarse en los ruidos intestinales disminuidos. Ahí se escuchan, pero en una tonalidad muy breve o muy baja. Pero en la ausencia no se escucha completamente nada. También podemos encontrar los sonidos roncos, que son provocados por el movimiento de los intestinos, y pueden ser causados cuando la persona ingiere algún alimento y se va impulsando hacia la parte de abajo. Luego podemos encontrar los soplos, que son sonidos sibilantes o un poco chirriantes, y se escuchan durante el latido cardíaco. Se complementa con la auscultación cardíaca. Y puede haber el murmullo venoso, que es un soplo que es un poco morfológico y puede ser causado por problemas de la válvula cardíaca o la válvula mitral, y esta se refleja también en los focos de auscultación abdominal.